蔬菜类英文单词，青菜 greens， 芹菜 celery， 菠菜 spinach， 生菜 lettuce， 土豆 potato， 茄子 eggplant， 番茄 tomato， 黄瓜 cucumber， 南瓜 pumpkin， 大蒜 garlic， 洋葱 onion， 蘑菇 mushroom， 木耳 agaric， 玉米 corn， 胡萝卜 carrot， 卷心菜 cabbage，